Ахимиа, афизика, абиологиа рахь азҿлымҳара, аарԥшра иҭаххоит арҭ амаҭәарқәа уиаҟара згәы иаҵанамкуа аҵаҩгьы. Аԥсны акык-ҩбак ашколқәа рҿы атом-классқәа еиҿкаауп. Урҭ еиқәыршәоуп ҳаамҭазтәи амаругақәа рыла. Ишдыру еиԥш, ҳаамҭа иақәшәо зегьы ахәыҷы даднаԥхьалоит. Баша шәҟәык уаԥхьаны мацара акәымкәа, амаҭәашьарқәа еилаҵаны, аинтерактивтә ӷәы ухы иархәаны, аекспериментқәа рымҩаԥгара уҳәа ахархәарала иаҳа ашкол хәыҷқәа рыблахь иааиуеит арҭ амаҭәарқәа. Аклассқәа еиҭашьақәыргыланы, иахьатәи аамҭа иақәшәо маругала еиқәыршәаны, иара аноутбукқәа роума, иара иаҭаху амаҭәашьарқәа уҳәа убас иахьатәи аамҭа иақәшәо зегьы акласс аҟны иҩнаргыланы абас аҭагылазаашьа рымоуп ашколқәа рҟны. Амаҭәар ахысра абас еиԥш иҟоу иара химиа, физика, биологиа, иара математикагь мҩаԥугалар ауеит. Жәаҳәарада, ари цхыраагӡа бзиоуп, иара ашкол хәыҷқәагь радыԥхьалара азыҳәаны, жәаҳәарада, избан акәзар, ас еиԥш иҟоу акласс аҟны аҵара уаднамԥхьамлар ауӡом. Убри аҟнытә, жәаҳәарада, ас еиԥш иҟоу апроектқәа адгылара ахьыҟанаҵо Росатом аҵара аминистрра аганахьалагьы иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, избан акәзар, ас еиԥш зеиԥшу аҵара система аҿы аклассқәа раартра, жәаҳәарада, даараӡа ицхыраагӡа бзиоуп, иара даҽазныкгьы иазгәасҭоит, иара ашкол хәыҷқәа рзыҳәангьы, иара арҵаҩы изыҳәангьы. Аԥсны атом-классқәа аус руеит хәба. Аиԥш зеиԥшу аклассқәа аԥҵоуп Пицундатәи актәи аҩбатәи ашколқәа рҿы, Аҟәатәи аҩбатәи ашкол аҿы, Тамшьтәи ашкол аҟны, иара убас Тҟәарчалтәи аҩбатәи ашкол аҿы. Иара аҭыԥан аиҿкаара аԥшьган Аԥсны аҵара аминистрреи аҳәынҭқарратә корпорациа Росатом ахаҭарнакцәеи рыбзоурала. Рпроект хьӡысгьы иарҭеит Росатом ашкол. Зымҽхак ҭбаау апроект аԥҵан 2021 шықәсазы. Хықәкысгьы иаман аҵаҩцәа аматематикатә дыррақәеи азеиԥштә наукатә дыррақәеи рызхьарԥшра. Маҭәарқәа химиа иаҳҳәап, араион иаҳҳәап, Тамшьтәи абжьаратә школ аҟны арҵаҩы химиа атом класс аҟны дазхаӡом, избан акәзар, иара иахьынӡанаӡааӡо убас икылкааны иҟоу амаҭәарқәа рҟны азымхара ауп, уи аӡәгьы изыҳәан имаӡаӡам, аҵара аминистрра аԥхьа зҵаара ҵарны иқәгылоуп ашколқәа рҟны арҵаҩцәа разымхара, аха уи аганахьгьы ашколқәа рҟны адыԥхьалара азыҳәан иара аҳәынҭқарра иалшоз иҟанаҵоит, иара убасгьы Аԥсны аҵара аминистррагьы азыԥхьагәаҭаны иамоуп проектқәак, иҵегьы ашколқәа рахь иара аҿаргьы радыԥхьалара, иара иҟоу арҵаҩцәагьы икажьны имцартә еиԥш ашкол. Аԥсны атом-классқәа раартра азгәаҭоуп егьырҭ араионқәа рҿгьы: Гал, Очамчыра, Гәылрыԥшь. Атом-класс иадрыԥхьалоит афбатәи акласс инаркны. Иара уи адагьы иазгәасҭар сҭахын, иара Росатом ахаҭарнакцәа аконтроль ҟаҵаны ахылаԥшра шарҭо иара аклассқәа, иара аклассқәа рҭагылазаашьа аиҭарҿыцрақәа реиԥш адагьы, иара ҽазҵәылхны иара аҵара аминистрра арҵаҩцәа рквалификациа аизырҳара ишашьҭоу еиԥш, абри акласс аҟны аус зуа арҵаҩцәа рзыҳәангьы Росатом еиуеиԥшым аквалификациа аизырҳаратә усмҩаԥгатәқәа мҩаԥнагоит ҳарҵаҩцәа ахьалахәу. Иара уи адагьы иазгәасҭар сҭахуп, иара абри акласс аҟны аҵара зҵо ашкол хәыҷқәа ибзианы зхы аазырԥшуа ишрымоу аҭагылазаашьа, еиуеиԥшым Урыстәыла зегьтәи алагерқәа рахь рцаны, ацентрқәа ирҭааны рхы аладырхәыртә еиԥш. Аригь жәаҳәарада иара ашкол хәыҷқәа рзыҳәангьы гәазыҳәарак иаҩызоуп рхы бзианы аарԥшра азыҳәан, убри аҟнытә абас ган рацәала Росатом ахаҭарнакцәа адгылара ҟарҵоит аҵара система ахаҭа абзиара ашьҭыхра Аԥсынгьы, иара ҳгәыӷуеит ҳусеицура иҵегьы иацҵахап ҳәа. Иҟоуп Росатом ахаҭарнакцәа Аԥсныҟа иааны атом-классқәа рҿы рхатә проектқәа анымҩаԥыргалогьы. Уи иаҳагьы гәышьҭыхгоуп ашкол анапхгаразы. Убасгьы аҵара аминистрра ааигәа иаанартит аурыс бызшәа иазку ауадагьы, иаарласны аԥсуа бызшәа иадҳәалоу ауадагьы аартра ргәы иҭоуп. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.